Udin kalau disabuik namonyo kini. Urang makan nasi nan we e makan sensasi. Pai ka mahkamah bantuak we e nan punyo duia, nan dipanggak aneka rajo urang semata. Baa cak Cubin kini hiduik di kayu gadang. Datang angin dahan tantu inyo ka bagoyang, tapi dek cicak Cubin lansuang pulo inyo maradang, kecek e we e pulo nan sato ikuik mangguncang. Karajo Cak Cubin yo bana sokatie, sado urang ko Robin nan Batman itu we e. Maleh bana bacamin takuik bantuak inyo ele, mangecek ndak bana yo bana acok batele-tele. Lah tibo, lah tibo si cicak Cubin nan bala, carito maninggi kecek e inyo sagalo bisa, tiok kampuang tiok desa inyo ado suara. Tapi tunggu pak, itu hanyo karangan belaka. Cicak Tubin ko yo bana sangaiklah babahayo, manjilek paliang dulu kalau apak sadang ado. Karajo ndak ado tapi bantuak paliang nan bajaso, ota balapie mambuek urang bisa tadayo. Kalau dalam praktik politik buliah kito sabuik, nan Cak Cubin acok dipanggie si Buyuang Atuik. Gaya paliang bagak padohal inyo sangaik panakuik, giliran pangakuan inyo sangaik manuntuik. Si calon awalnyo inyo taengang-engong, Cak Cubin masuak tim bantuak ka manodong. Kalau soal suaro kecek e inyo paliang manolong. Calon tatipu, Cak Cubin lansuang disonsong. Purchase your tracks today. Kalau nanti nyampang, nyampang buruak disabuik. Si calon Cak Cubin inyo kalah tasuduik-suduik. Si cicak bala mangaku ndak pernah ikuik-ikuik, angkek tangan lari yo nan sabana kantuik. Dulu katiko wakatu apak nio maju, Cak Cubin datang masuak tim untuak marayu. Dek apak bongak si cicak masuak ka ring satu, katiko kalah si cicak pura-pura ndak tahu. Rasailah pak, rasailah pak, rasailah pak. Manga ka cicak Cubin picayo juo apak, kini katiko apak alah mulai tajilapak, Cak Cubin caliak jauah inyo mancingak-cingak. Rasailah pak, rasailah pak, rasailah pak. Manga ka cicak Cubin picayo juo apak, kini katiko apak alah mulai tajilapak, Cak Cubin caliak jauah inyo mancingak-cingak.